Lepep ena pouvwar enn sel zour. Li ena pouvwar le zour de zeleksion. Apre ki pouvwar li ena? Finn gagn enn gran konsantrasion de pouvwar atraver le kontrol de laparey Leta par le Premie Minis. Ou kapav fer otan lamars ki ou anvi, li pa pou bouz desizion enn Premie Minis. E biensir, li bon exprim ou, parski sa se lademokrasi, prepar terin pou pli tar. Gouvernman, li kapav fer tou kalite promes. Enn fwa li ariv o pouvwar, li fer exakteman lekontrer. Parski kan nou get li zordi, dernie sondaz Afrobarometer, 81 poursan bann Morisien pa krwar ditou dan bann parti politik, zot inn detas zot ek bann parti tradisionel, me se mem parti tradisionel ki arive, ale vire, se sa mem. Setadir, lademokrasi antan ki tel, panse ou ena pouvwar, me ou ena ilizion de swa, parski finalman, bien souvan, se bann parti la, mem politik, ale tourne, vir ki tourne, se mem zafer. Eski ou ena vremem enn swa, ou ena ilizion d'enn swa?